Gente, buenos días. El carrito que nos llegó hoy, Mitsubishi L200, motor 456, 2.5 litros. El problema que tiene el cliente es que suena la rueda como si estuviera rozando con algo. Nos fuimos a probar la calle y sorpresa, me tuvo miedo y desapareció el ruido. Lo que me tocará hacer ahorita es sacar la rueda, sacar el tambor y encontrar algo. Bueno, acá nos encontramos ya sacando la rueda. Comenzamos a sacar la rueda. Justo viene el cliente a comentarme que está comprando un carrito. Bueno, ahí nos encontramos desregulando para poder quitar el tambor y ver qué es lo que está pasando. No lo podía sacar. Tuve que traer otro desregulador. Saqué el tambor. Ya retiramos el tambor y vemos que estuvo rozando el tambor con las zapatas, con el borde interior del tambor. Lo que nos tocará será llevar a rectificar al torno y probar que no suene. Ya estamos en el torno y pasaremos a igualar el tambor. Bueno, acá ya nos encontramos haciendo el trabajo de torno y ya pasaremos a ver el resultado final. Ya nos encontramos armando todo. Bueno, si les gustó el contenido, comenten, no olviden dejar su like y hasta el próximo video.